Hey, muy buenas tardes, gente linda de YouTube. ¿Cómo están el día de hoy? Espero que muy bien. Tal como se los había prometido, ya que tenemos YouTube Premium de vuelta, hoy vamos a reaccionar a un video de Baiti hablando sobre los apasionantes juegos de pesca. Y es que sí, los juegos de pesca son muy chill y te relajan mucho, tal como el Minecraft, que tiene la música de fondo y así. Así que bueno, espero que ese video no tenga copyright y me haga reclamar los derechos de autor. Así que bueno, tal como siempre, no se olviden seguirme en mis redes sociales: Facebook, Twitter X, Instagram, Twitch y YouTube. Luego tengo canal de WhatsApp y servidor de Discord, así que ¿a qué esperan? Vayan a seguirme en mi canal de WhatsApp, que se me perdieron 2 o 3 seguidores. Vayan a seguirme en mi canal de WhatsApp, que lo tengo que ya lo pondré en la descripción por ahí. Así que bueno, qué bueno que me he levantado tarde, pero bueno, es para seguir viendo mi VTuber favorita, pero bueno. Vamos para allá a reaccionar a ese video de los apasionantes juegos de pesca con Baiti, así que vamos allá. Bueno, gente linda, aquí estamos de nuevo, segundo intento otra vez. Tal como se lo dije en la presentación, no se olviden seguirme en mis redes sociales. Hemos perdido 2 seguidores en mi canal de WhatsApp, pero vamos a ir por más. Yo lo voy a colocar más tarde en mi canal, como sea. Así que bueno, vamos a comenzar con el video Baiti Bait hablando sobre el apasionante mundo de los videojuegos de pesca, así que aquí vamos. Solo hay una cosa que me emociona más en un videojuego que enfrentarme a ese boss final, a ese cabronazo para el que llevo preparándome horas, ajustando las builds, consiguiendo las mejores armas, memorizando patrones, maldiciendo al diseñador en 7 idiomas, pero que sé que cuando lo derrote, Dios, sentiré una satisfacción rozando el orgasmo. Ha sonado un poco friki ahora que lo he dicho en voz alta. Pues hay una cosa que todavía me emociona aún más, y es encontrarme de manera inesperada un minijuego de pesca. Es como pedir una hamburguesa y que te venga con un DLC gratuito de papas. Son este tipo de detalles inesperados los que te alegran la vida. Mira, no puedo. Es que no puedo. Me han obligado a hacer este vídeo. Estoy secuestrado. Los suscriptores de Twitch y los miembros de YouTube eligen la temática de un vídeo al mes. Y este mes, los muy graciosos han decidido que deba hablar sobre el apasionante mundo de los videojuegos de pesca. ¿Qué cojones os pasa? ¿Habéis sufrido un trauma infantil con peces? Mejor aceleremos. El vídeo está patrocinado por Fanta. Amigos, he tocado techo. Este canal ha sido patrocinado por Fanta. Cada Yoshiko, porque gracias a Fanta por patrocinar este vídeo. Bueno, ¿Qué puede haber de emocionante hemos acercarte a adelantado una charca, tirar un la anzuelo y esperar a que algo pique? publicidad. Si quisiera perder mi tiempo esperando que pasara algo emocionante, vería una película de Zack Snyder. Es la actividad más soporífera de un videojuego. Es como si los desarrolladores hubieran dicho: vale, tenemos ya combates, tenemos historia, tenemos misiones secundarias. ¿Qué más podemos poner para que el jugador se replantee su vida? Y entonces, al fondo de la sala, se escucha una voz que susurra: ¡pesca! Y entonces todos aplauden. Se aleja la cámara y son todos focas aplaudiendo. Lo peor es que muchos te lo venden como una experiencia relajante. ¡Relajante, hermano! Claro. ¡Relajante! ¡Mira esta mierda! ¡Mira este pez! El pez se mueve más rápido y más rico que yo en la cama. Cuando en Stardew Valley por fin te aparece el pez que necesitas para capturar, se te cierra tanto el ojete que podías convertir el carbón en diamante. Si en ese momento alguien me pusiera un trozo de grafito entre las nalgas, en 10 segundos tendría un anillo de compromiso. En Animal Crossing, cuando ves una sombra a la orilla, tienes un mini infarto. Dejas todo lo que estás haciendo y corres como si tu vida dependiera de ello, porque no se te puede escapar. Da igual que te estés mudando, que tu casa esté ardiendo o que tu perro haya aprendido a hablar y te esté diciendo: papá,
te quiero. Cállate, perro, que tengo que ir a por ese puto pez. Pero por alguna razón hay gente a la que le gusta pescar. Gente que disfruta tirar la caña, esperar un buen rato que salga una animación de que algo ha picado y no saber qué va a salir hasta que hagan un pequeño minijuego y finalmente ver lo que les ha tocado. Amigo, date cuenta, necesitas ayuda. La pesca son las loot boxes del mundo animal. Tiras dinero, tiempo o cebos. Rezas a RN Jesús y esperas a que te salga algo que no sea una puta bota vieja. Yo que sé, al menos en un gacha puedes conseguir una monachina acetona. Aquí, como mucho, una puta lubina de 5 kilos. Pero bueno, ya que estoy atrapado en este infierno, pues nada, habrá que ver qué nos ofrece el apasionante mundo de los videojuegos de pesca. A embarcarme en este viaje hacia la parte más aburrida y absurda del gaming. Yo diría que podemos dividir este apasionante mundo en dos tipos de juegos. Aquellos donde la pesca es un minijuego opcional y los juegos donde la pesca es la parte más importante del juego. Yéndonos a los juegos donde la pesca es un minijuego opcional, siempre me ha hecho gracia que sean como los apestados del reino animal en los videojuegos. En muchos juegos no puedes hacerle daño a los animales porque es que, pobrecilla la vaca, no vaya a sufrir. Baiti no. ¡Baiti, no! Pero con los peces, por lo que sea, no hay tanto drama. ¿En qué momento decidimos que los peces dejaran de ser considerados animales de verdad? O sea, ¿en qué momento hemos decidido que los peces están en una categoría inferior? Que son peces, no ingleses. Pero bueno, quitando esta injusticia histórica, creo que la clave de un buen minijuego de pesca es que se sienta orgánico dentro del juego. Que tenga cierto sentido en el mundo en el que se encuentra, ¿no? Que el jugador tenga una motivación por hacer ese minijuego. Minijuego, por otro lado, quemado y repetitivo hasta la saciedad. Pero al menos que no parezca algo que simplemente han metido en una checklist porque es que, bueno, los RPG tienen que tener pesca. Animal Crossing, por ejemplo. La pesca aquí es un reto en sí mismo. Y es una parte importante del juego. No es solo lanzar la caña y ya está, sino que tienes que identificar las sombras, esperar el momento exacto y rezar para que no sea otra lubina. Empiezas queriendo pescar un par de peces para vender y sin darte cuenta has pasado 3 horas persiguiendo sombras raras porque seguro que esta es la buena. Pero no, no lo es. Es una lubina. Siempre es una lubina. Pero es precisamente ese reto lo que hace que la pesca en Animal Crossing sea interesante, porque no es solo una mecánica secundaria, sino que está ligada a la progresión y a la colección de especies para el museo. Y claro, aquí es donde entra el factor obsesivo-compulsivo del jugador, porque es que ver ese hueco en el museo te está matando, ¿eh? Es que te está devorando por dentro, ¿eh? Te está sentando como una puñalada en el pecho. Es como ver una notificación sin leer en el móvil. Tienes que conseguir ese pescado que te falta, o si no, tu vida de ahora en adelante será mucho más difícil. Yo esto siempre he pensado que funciona de una manera similar a Pokémon, porque al ser humano nos gusta coleccionar, completar cosas. Es como la gamificación de tareas. Sigues en Duolingo porque no quieres perder tu racha de 70 días seguidos, y no porque realmente quieras aprender portugués. Completar tareas nos da una fantástica dopamina que nos pone bien erecto el cerebro. Y por cierto, ¿quién coño tira tanto neumático en el mar de Animal Crossing? Stardew Valley va en la misma línea, pero con un extra de crueldad. Porque aquí la pesca no solo es importante, sino que también tiene un minijuego de precisión que al principio es la peor experiencia de tu vida. Es como jugar a Flappy Bird borracho. La primera vez que intentas pescar en Stardew Valley es una humillación. Es como esos juegos que cuando mueres muchas veces en el mismo nivel te salta un mensaje: oye, te ponemos mejor el jueguito en fácil, que se puede bajar la dificultad, ¿eh? Una puñalada duele menos, cabrón. Pero al igual que en Animal Crossing, la pesca aquí tiene un propósito. No es solo para ganar dinero o para sentirte miserable cuando fallas, sino que también forma parte del ciclo del juego. Puedes cocinar los peces, regalárselo a los NPCs, que por cierto, la gente en este juego tiene opiniones muy intensitas sobre qué peces les gusta y cuáles no les gusta, ¿eh? Ah, que me ha regalado una dorada. Bájate los pantalones que te voy a comer todo el culo ahora mismo. Pero el mayor plus está, una vez más, en el desafío de completar la colección del centro cívico. Lo cual hace que a veces la pesca se convierta en una odisea, porque para poder pescar un esturión tienes que irte a la playa a las 4 de la tarde en invierno con alineación astral perfecta. Luego están los juegos donde la pesca no es un reto, pero funciona bien porque el tono del juego lo permite. Red Dead Redemption 2 es, para mí, el ejemplo perfecto. Aquí la pesca es más un estado mental que una mecánica. No es que sea difícil, pero encaja con el ritmo del juego. Eres un forajido, estás escapando de la ley, has matado a 20 tipos en un duelo al atardecer y de repente decides que lo mejor que puedes hacer es pescar un rato mientras piensas en lo jodida que está tu vida. Porque Arthur
Arthur Morgan, antes que pistolero, es un hombre con una crisis existencial enorme. No concibo la pesca en Red Dead Redemption 2 sin añadir una parte de rol. Una parte en la que eres Arthur Morgan y necesitas despejarte mientras ordenas tus pensamientos. Porque toda la estructura de Red Dead Redemption 2 está pensada para que te metas en la piel de Arthur Morgan. Algún día ya hablaré más a fondo de este juegazo, pero ese ritmo pausado y esa calma que a veces te exige el juego hacen que la pesca encaje perfectamente en el contexto del juego. Si Arthur Morgan tuviera Tinder, su bio diría: forajido, amante de la naturaleza y me gusta cabalgar al atardecer y pensar en lo efímero de la vida mientras pesco. Algo que podríamos aplicar también a Sea of Thieves, donde la pesca forma parte de la experiencia de ser un pirata. Además que en un juego donde la clave es la cooperación, la pesca permite que siempre haya algo que hacer. Mientras tu amigo está navegando como un maníaco, esquivando rocas y gritando órdenes, tú puedes estar en la proa, babor, estribor, no sé, siempre los confundo, ¿no? Echado a un lado del barco. Puedes estar ahí de chill pescando. Es una forma de interactuar con el mundo sin detener vuestra aventura. En la saga Zelda creo que también funciona. Siento que donde mejor funciona es en Breath of the Wild y en Tears of the Kingdom, porque la comida y cocinar es una parte muy importante en el juego. Y siendo Link un tío que se pasa todo el día recolectando setas, asando carne y lanzando cacerolas al fuego como si tuviera Masterchef, pues bastante fino, señores. Pero que aunque solo fuera por el reto o por conseguir un trozo de corazón, en el mundo de Zelda, con la cantidad de minijuegos que hay, uno de pesca es perfectamente aceptable. Y también quería mencionar a Final Fantasy XIV, donde la pesca es uno de los posibles jobs disponibles. Porque no basta con enfrentarte en combate a jodidos dioses o criaturas cósmicas, sino que también puedes pescar un salmón. Como no soy experto en Final Fantasy XIV, le he preguntado a mi colega Chocoferu, experto y putísimo viciado, cómo es de interesante la pesca en este juego. Y resulta que lo es bastante. Hay muchísimos eventos de pesca, hay misiones, una cantidad absurda de tipos de peces. Incluso tiene mecánicas donde tienes que seguir migraciones de peces en el océano. Y no solo se limita a la pesca con caña, sino que también puedes usar una lanza y ponerte a pescar buceando. Ahora bien, no es el mejor job del juego tampoco. Tendrá muchas cosas que hacer, pero sigue siendo puñetera pesca. No ganas tanto dinero como un botánico o un minero, que eso sí que farmean como animales, y tampoco tiene tanta utilidad para otros jobs, más allá de servir de apoyo al alquimista o al cocinero. Entonces, como job, hay bastantes mejores alternativas. Pero, que si por algún problema en tu cabeza te mola la pesca digital, aquí tienes un MMO que te permite cumplir tu sueño, ser un NPC de un juego mientras los demás viven aventuras divertidas. Donde también funciona bien es, obviamente, en los juegos de supervivencia, donde los recursos son más limitados que la vida útil de Concord. En este tipo de juegos, la pesca no desentona, porque, joder, si estás en un mundo posapocalíptico, o en mitad de la selva, o atrapado con 1000 rusos que intentan rapiñarte hasta las botas mientras no paran de gritar ¡su cabliat!, pues sería de tontos no intentar conseguir alimento pescando. La única forma de hacerlo mal es cuando la pesca resulta tan fácil y tiene tan poca penalización que directamente rompe el equilibrio del juego. En los juegos de supervivencia, la gestión de comida y el esfuerzo por conseguir alimento son, o debería ser, parte de la gracia de ese género. Porque si la pesca convierte el juego en una especie de simulador de persona que no pasa hambre, o por sus siglas SPQ-NPH, entonces, ¿para qué coño hace un juego de supervivencia? ¿Eres tonto o qué te pasa? Esto, por ejemplo, es lo que ocurre en The Forest, donde pescar no solo no tiene penalización, ni esfuerzo, ni riesgos, sino que por requerir no requiere ni cebo. Solo le falta gritar aquí, péscame, péscame. Que ya los cabrones salten directamente a la sartén, ya frito, y que se ponga una ramita de perejil también. En Valheim pasa un poco igual. Es fácil romper el juego con la pesca, eliminando prácticamente toda la necesidad de cazar para bufarte. Aunque aquí tengo que decir que llevo bastante sin jugar Valheim y ahora que salió la 1.0 lo mismo ha cambiado. Y luego tenemos los juegos donde la pesca directamente no pegan ni con cola. Es innecesaria, no aporta nada y a veces solo es para conseguir un puto logro. Hades, juega RAL. Roguelike frenético donde te enfrentas a hordas de enemigos hasta que Zagreus dice voy a relajarme un rato, que matar demonios del inframundo cansa. Pero el problema no es solo ese, es que tampoco... Bueno, gente linda de YouTube, hasta aquí lo dejaremos por hoy. Ya que he tenido YouTube Premium de vuelta, por fin he podido reaccionar a los videos de Baiti, así que bueno, en unas horas me tengo que preparar para el stream de Hollow Knight de mi VTuber favorita, así que bueno, es impresionante la cantidad de juegos que tienen incluida la pesca. Por eso se le llama el apasionante mundo de los videojuegos de pesca, como Minecraft, Genshin, luego está Valheim,
Fishing Planet, que está al final. Luego está Red Dead Redemption 2. Todos los videojuegos que son de acceso anticipado o gratis tienen modo de pesca y son relajantes. Así que bueno, vámonos a la cámara para hacer la despedida del vídeo y vámonos para allá, Y bueno, gente linda de YouTube, hasta aquí llegamos por hoy con el video de hoy, del día de hoy. Espero que les haya gustado. No se olviden de seguirme por favor en mis redes sociales, en Facebook que no uso, nunca lo uso. Luego Instagram, Twitter X, Twitch y que ya estoy a punto de llegar a los 70 seguidores. Y también en YouTube, que casi estoy cerca de los 2000. Y también en mi canal WhatsApp, que ya quiero llegar a los 100 seguidores, ya, pero ya. Y luego tengo servidor de Discord. Así que bueno, espero que les haya gustado el video de hoy. Nos estaremos viendo tal vez... nos estaremos viendo tal vez mañana. O no sé, ya veremos. Así que nos vemos en cuanto el... Sí, nos veremos mañana, porque mañana comienza mi partido de Argentina contra Ecuador de las clasificatorias sudamericanas. Nos vemos mañana, gente linda. Adiós. Os quiero.